а дац. Саг веннача моттиге цо коа тӀаэтта, цун бӀаь зикар даккхар цун гунахь. Цун маӀан хургда. Дера, саг венначул тӀехьагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хьадис хӀама доагӀий вай? «أسرعوا بالجنازة», йоах Пайхамаро. «أسرعوا بالجنازة» яхар имам Нававийс шархь Муслима чу цун керттера маӀан: «أسرعوا بحمل الجنازة», аьнна да йоах. Дакъа ийца шоаш долх хай, чехкача бур лагӀу. ТӀехьа ӀодоагӀачо хьахайтад из йоах. Из дика вале, шоай дикага чехка дӀакхоаву оаш, нагахьа санна из мо вале, «فشر تضعون عن رقابكم». Хьал, хьай белажа тӀара Ӏа чехка Ӏобоаккхаш вола мухь ба из, аьнна, цо хьахайтад из йоах. Ну, шоллагӀа болча Ӏаламнаха йоах: «أسرعوا بتجهيز الجنازة», яхар да из, дакъа кхоачо чехка е яхилга да из йоах. Чехка дакъа кхоачо е. Цудухьа из дакъа кхоачо чехка яр мустахьаб хилара массане барт тайнаб. Вот уж дакъа кхоачо чехка яр суннат да. Вот ер хьадис цу тӀа доагӀий, цу тӀа доагӀий, дакъа кхоачо чехка хьаяр суннат да. Венна ваьлларг хайча, цу сахьте тӀера барзкъа Ӏодаьккха, маьже кӀаьдъяь, бӀаргаш дӀакъайла, мочхал хьалдийха, цу сахьте къахетаме вола саг тӀаоттаваь, лувча а ваь, мерчи Ӏотилла, дакъа ламаз дар. Нах хьавӀашагӀкхетталца дакъа ламаз дар. 40 саг, 100 саг белгалваьккха хиннай, 100 саг хьавӀашагӀкхетталца. ДӀа хьатӀавоагӀаш, цӀен чукхача, бӀаргтоха воагӀаш саг вале, кӀезига сабар де мег, талхаш латташ деце, сабар де мегаргда. Цудухьа из дакъа ламаз даь ма даьллинге хьа, цу сахьте хьа из дакъа дӀадахьар дезагӀа да. ТулгӀажагӀа да из, тулгӀажагӀа да. Цу хана из Ӏодилла, цун коа гонахьа бӀаь зикар даккха аьнна, шарӀо кхы даккха деза оаш аьнна хӀама дац. Ма даккхалаш аьнна запрет яь хӀама дац. Гонахьа дӀаэтта бӀаь зикар даккхар хьарам дий? Хьарам дац. КарахӀат да ала моттиг яц, цхьан нахьи даь моттиг яц. ФукъахӀаша карахӀат да аьнна, вай нахьи ца хой хьукам белгалдаьккха моттиг яц. Ну, кхы де дезаш хӀама дац, чехка дӀадахьаш дикагӀа дар дакъа. Из тешал а дакъа Ӏодилла де дезаш дац тешал, да, дувцаш беш боаккхаш хана дакъа дӀаделлача, цига дӀадеш да тешалаш тоъаш да. Просто цу хана гонахьа дӀа тешал дукха да. Из цу хана тешал дар хьарам, кхы хьарам дац. Уж деш боаккхаш амар-нахьи де декхар вий, а вац хьо царна, амар-нахьи де дезаш вац хьо царга. ХӀанз хьакхаьчача, хӀанз вай оалар да оал вай царга. Цу тӀа дӀадехьаш дезагӀа дар шоана. Из тешал дакъа дӀадехьаш де йиш я шун, коа багӀаш де йиш я шун, кхоана де йиш я шун. Тешал дар бусалба сага дика да, бусалба наха тешал даь волаш вола сага дика тешал ялсмале хургья а, шун тешал Дала дӀаэцаргда аьнна пайхамара къамаьл доагӀа. Ялахь, е хьажий мурдий тӀарикъатах чуйоагӀаш, ирс харжа хьажа хьийха обряд дий из даккха? Яц. Каша гонахьа даккха аьннад цо бӀаь зикар. Укхаза аьнна дац. ТӀаккха массанахьа доахаш дац из. Из хьа юкъе доаллача хана эггара мишта юкъе даьннад аьлча, фу йоах из юкъе даьнначар? ДӀа уж кашамашка даккха дезаш да бӀаь зикар догӀа делхана даь, утро кӀал цу сахьате хьа а даьккха, цун дӀа а дихьа, дакъа дӀадилла чубаха хиннаб, вот потом доахаш, иштта хьаденад из йоах цар. Цудухьа из даккха дезаш хӀама дац. Вай шарӀо даккха, цига суннат да яхаш требовать деш дац, ирс харжа хьажо даккха деза оаш, цига оаш даьккхача цхьа моттиг хургдар аьнна, вот цу оагӀорахьа моттиг яц. Доаккхаш волчо хӀана доаккх Ӏа яха дезаш хӀама дац цунга. Васкет дой цхьанне, васкет чакхдаккха дезаргда цунна, нагахьа санна дакъа доаккхалуш латташ моттиг еце. Вот иштта из моттиг я-кх цун.